Azul. Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini beddemma, neɣ tawriqt akini beddemma, anda ad d-nawi ɣef wayen i d-itteddun ass-akini n wass n letnin 26 décembre 2022, anda tameddit akini ad d-ilint sin inejmuɛen deg uxxam unṣib n la JSK, yiwen d l'Assemblée Générale Ordinaire, anda, bien sûr, ad yili wawal ɣef le bilan useggas, bilan moral et financier, akken s-qqarent tikubbaniyin xeddment s merra. Umbeɛd, diɣenni, ad d-yili l'Assemblée Générale Extraordinaire, tagi d ayen yeɛnan les actionnaires, anda, bien sûr, ɛla ḥsab ayen itteddun di la JSK, ad d-yawi ɣef ukeččum n tkebbanit Mobilis di ras lmal n la JSK, neɣ le capital n la JSK. Donc, wayakini akkit ad d-yili ɣef saɛtin d asawen, neɣ à partir de 14 heures d asawen, akken t-id-tenna s wudem unṣib terbaɛt n la JSK di la page Facebook-ines, iḍelli wass lḥedd. Ar wayakini, axxam n la JSK atan yeqwa leqdic deg-s, yeqwa lehdur fell-as, diɣenni d ayen yeɛnan imyuraren. Iḍelli, akken teẓram, yeffeɣ-d s wudem unṣib belli Manṣuri akked Ḥerrag dayen ad ruḥen di terbaɛt n la JSK. Mazal wiyiḍ, imahat llan wid ara yernun, u nnan-t-id même di le communiqué d-tessufeɣ la JSK iḍelli, nnan-d llan la liste tettkemmil, llan wid ara yernun, wid ara yernun d wid yebɣan ad ruḥen, u diɣenni wid ur d-yewwin ara kra imeɛnen i terbaɛt la JSK, xas wwin-ten-id, xas akken qqaren xellṣen-ten, neɣ fkan-asen des contrats lɛali, lexlaṣ ad ten-xellṣen d ass-nsen. Donc, ula d widak-nni yezmer lḥal ad ruḥen. Diɣenni aɣbel i d-itteddun terbaɛt n la JSK, bien sûr, d imyuraren ara d-awin. Est-ce que ad d-awin tlata neɣ xemsa? Heddren imahat la FAF ad tserreḥ i wid, i trebbuyaɛ ara d-yekkin di la Ligue des Champions africains bac ad d-recruter alamma d xemsa yimyuraren. Meɛna ar tura ur d-yeffiɣ ara kra s wudem unṣib. Donc, nettraǧu ma ad d-ibin kra akkagi. Lmuhim, la JSK tezmer ad d-recruter alamma d tlata yimyuraren. Anwa ara d-awin, anwa ara d-iruḥen diɣenni, imi ara isel s lweḍɛiyya n la JSK, aṭas n wid ara ikukrun imahat ad d-ruḥen ɣer terbaɛt, attan deg umkan wis 15, lmeɛna-s relégable. 15 d 16 d widak ara iṣubben ɣer weḥric n la Ligue 2, ma yella qqimen akka s nnivu-yakini. Donc, voilà, iɣeblan i d-ittilin, iɣeblan diɣenni qwan ɣef ayen yettilin di les supporters, aṭas n wid i d-yeqqaren ilaq ula d la direction-agi, melmi d-tekcem kan Mobilis, ilaq ad tekkes la direction-agi, axaṭer d nettat i d-yewwin lweḍɛiyya-yakini ɛla ḥsab-nsen, xas akkenni yiwen ur yezmir ara ad yenker lweḍɛiyya n la JSK, acḥal iseggasen ayakini tura tetteddu akka s iɣeblan, même la direction iɛeddan teccetka yef la direction yellan uqbel-is, tagi ad tecetki, teccetka yef la direction iɛeddan, u mazal tin ara d-yerzun diɣenni, mebla ccek ad d-taf ssebbat ɣef wayen ara d-teǧǧ la direction akini. Donc, voilà, mazal tettezzi tiyita ɣef uqerruy n la JSK, imsebɣiyen ḍemɛen kan ur tettṣubb ara, ad ṣṣubin la saison akini. Ass-agi nwala di weɣmis compétition, yewwi-d yiwen umyurar aqdim, u daɣen yiwen wudem n la JSK, Ɛli Fergani, yewwi-d awal ɣef lḥala n la JSK, anda d-yenna belli i leɛmer i d-teḍra takini, i leɛmer, yenna-d axaṭer tella l'instabilité n wayen yeɛnan surtout le staff technique, yenna-d yettbeddil, acḥal d abrid i t-beddlen, ɣef wayakini i yessaweḍ ɣer lḥala-yakini, yenna-yak ilaq normalement ad leḥḥun s leɛqel i tlufa. Yiwen n l'entretien i f ara d-nuɣal mbeɛd, ma tebɣam ad tt-id-twalim, ad d-nefk un résumé, bien sûr, un résumé s teqbaylit, s trumit, ilaq ad terzum ar uɣmis Compétition, ad t-id-teɣrem dinna di le site-ines, neɣ ad d-taɣem aǧurnan-ines, yettnuzen 30 idinaren, akka am la presse akkit dakini ɣur-neɣ. Ma d tura aql-i nekkini seddaw n unnar umenzu n novembre, twalam lḥiḍ, seddaw umenzu n novembre, la petite place-nni i ḥemmleɣ ad d-ruḥeɣ ar dakini, tsellem-d ar daki ttemlilen akkit les pompiers, akkit, twalam akkagi, twalam, atan les pompiers ɛeddan, d abrid yettawin ar Iɛeẓẓugen, yettawin akkit tamiwin yemxalafen. D acu kan, nwala quand même, smeḥsisen-aɣ-id, i d-icebba Rebbi imḍebbren, icebba-id Rebbi, on l'espère. De toute façon, nekkni neqqar-d awal di leṣlaḥ. Twalam la poubelle-nni i yellan rrif n la dernière fois, tessirt-nni i yellan deg umkan akini, kksen-tt yakini, tura icbeḥ lplaṣa-nni xir n zik, waliwet-tt-id, mačči akka i axir, voilà. Voilà amek i tella, donc la poubelle-nni kksen-tt, c'est tant mieux. Ass-nni tanemmirt-nwen, d lxedma lɛali, akkagi yecbeḥ umkan. D acu kan, ama d lebɣi, wala ad d-xedmen daki les bancs publics deg umkan akini, ad d-awin akka des bancs publics, ya meɛna ad ten-bnun, ilaq ad ten-bnun, muɣen awal-iw, axaṭer ma wwin-d uzzal, uzzal ttakren-t. Melmi kan daki tama-yakini nneɣ, srabes n laman ḥebsen yiwet terbaɛt n yimkerḍen n wuzzal, les câbles, et cetera. Tura, tiswiɛin ad d-ruḥen ar wemkan, amer zemren ad awin tissirt akini n wuzzal, ad tt-awin syakini. D akka teswiɛin ad tt-awin. Donc, le seul moyen, ilaq ad bnun des bancs, ad ten-bnun s ssiman. Umbeɛd, d acu ara s-xedmen? Ur zmiren ara ad t-hudden, ad tt-awin. Donc, ad xedmen des bancs s ssiman, ad ten-ǧǧen dakini, ad ttɣiman yemdanen, ad ten-solidin bien, bac akkenni ur d-tuqam ara, ur d-yettawi ara iɣeblan, ad ruḥen ad t-hudden, wa t-awin. Donc, d lɛali, ama ad xedmen des bancs publics dakini, ad ruḥen yemdanen, ama tameddit, ama deg uzal, llan yimsebriden i ileḥḥun, ad yebɣu ad yesteɛfu, ur yettaf ara, c'est malheureux, ur yettaf ara. Ad txeẓreḍ ar dakini, waliwet-d, ad twalim anda qqimeɣ. Akka dakini tura, ad wen-id-ssekneɣ kan anda qqimeɣ, walit akka ar dakini. Hata, ulac akk, ulac amkan anda ara teqqimeḍ. Hat, waliwet-d ar deffir-i, ar tama-yin akkit, ulac, ulac, ur telli ara, ur yelli ara umkan, un banc public i ara yeqqim yiwen, ad yezmer ad yeqqim. Voilà. Ulac, c'est une placette, mais ur tesɛi ara amkan anda yezmer ad yeqqim yiwen. Ah, voilà, c'est malheureux. Quand même, d lɛali, amer ad rren ddehn-nsen yimḍebbren, ad xedmen une petite, kan akka, un banc public, ad t-xedmen s ssiman. Ssiman ur zmiren ad t-hudden, ad t-awin, d acu ad s-xedmen? Ma d uzzal ad t-akren, ad t-awin, donc, uwamara. Neẓra-t même les placettes-in ay tamayin, wwin-ten, wwin-ten, ttuɣebban, voilà. D waki kan a wen-id-iniɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat, tameddit-agi ad d-tili l'AGO, l'Assemblée Générale Ordinaire akked Extraordinaire, ad nsiyi ad nerzu ar dinna, ad nsiyi ad d-nawi d acu ara iɛeddin dinna, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.